They kidnapped my daughter. I am going to get her back. I'm with you until the end. Ele não é santo. Ela não é anjo. I am going to kill you. Between now and then, I'm gonna mess you up. Este ano, I'm looking for someone angry with attitude. Eles não vão ter piedade. You can't stop me. Destino Infernal, nos cinemas 26 de maio em 3D.